Aduh, udah 2 minggu nih kulkas belum laku-laku juga. Ada yang tawar-tawar. Duit gua habis sampai buat ngerokok aja kagak. Aneh nih. Duh, aneh cuaca panas lagi nih. Duh, bahannya haus saya ini tenggorokannya, duh. Mana kulkas rusak. Mana nih? Ardi mana Ardi ya? Ah, gue suruh si Ardi aja, Pe. Gue suruh servis ya. Ah elah, mati lagi aja. Aneh. Bete juga. Mana ya? Ah, mana dah? Allah. Si bos. Kaget aneh bos. Emang lo aja yang kaget? Gue ya kaget. Kutir. Hah? Kutir? Apaan tuh bos? Lo kena nanya. Kutu air. Oh, kutir kutu air bos. Baru tahu bos. Nah, kebeneran Andy. Cariin gue tukang servis kulkas bisa gak lo? Tukang servis kulkas bos. Emang kulkasnya kenapa bos? Ya rusak lah, pakai nanya lo. Emang kondor kulkas gue. Bingung. Oh, ya udah bos, bisa. Ntar aneh cariin bos, tukang servisnya. Tapi uang rokoknya dulu bos. Rokok nih dari pagi. Kerja belum apa belum, minta duit lo. Rautan. Ya udah lo jalan deh sana. Kita tungguin di rumah. Ya elah si bos. Ya udah deh. Ini jalan ya bos. Jangan lama di. Gue tungguin nih. Tuh Ardi tuh. Ardi! Ini Ardi! Iya bang! Lo kemana? Oh, ini bang. Aneh disuruh nyari tukang servis kulkas. Servis kulkas? Buat siapa emang? Buat bos Akai bang. Kulkasnya di rumah rusak. Ah lo bingung-bingung. Wah ada yang kulkas gua. Bagus lagi. Tawarin aja Gi, punya gue. Lumayan kan lo, ntar gue kasih lo komisi. Oh, gitu bang. Ya udah ntar aneh kabarin bos Akai dulu deh. Ya udah lah, telepon deh. Gue tungguin deh. Assalamualaikum, Bos Kai. Waalaikumsalam. Jadi tukang servisnya kagak ada. Oh, jadi nggak ada tukang servisnya? Ada yang mau jual kulkas nih. Bagus nggak? Masih bagus kulkasnya. Bang Firman. Oh, Firman mau jual? Iya bos, benar. Berapa pintu? Dua pintu, bos. Oh, dua pintu. Masih bagus kulkasnya. Iya. Ya, ntar gua kesana, ya. Ya udah, kalau mau ntar aneh tunggu di rumah Bang Firman deh. Iya. Ya. Assalamualaikum. Ya deh, tunggu rumah gua aja yuk. Iya deh, Bang. Jadi kulkasnya bagus ya? Iya, Dua Bang. biji. Dapat aja itu, Bang. Oh, iya. Dari mana, Bang? Nyolong, beli lah lagi ngaco. Canda aja. Bilangin bos lo tuh, pokoknya kalau jadi tenang aja lo. Gue beli sepeda ontel lo. Ya. Ntar lagi datang bos Akai, Bang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mana, Man? Kulkas nih. Ini dia. Ini gedenya. Tuh, lihat. Dua tuh, ada dua. Bagus. Oh, ini kulkas nih. Nasib peti mati. Ada-ada aja, Hadri. Nah, ini kan dua pintu, bos. Nih. Satu. Dua. Ya sih bukannya dua pintu. Adi. Ayo Adi. Bagus nggak setruk, Gimana sih lo ngabarinnya? Nggak bener lo. Ngat-ngat. Kagak deh komisi.